Salubonani babukeli, ngiyalamukela kuhlelo Imvelaphi, uhlelo olutshatsha, uhlelo olufresh, uhlelo oluliphathelwa ngumAfrikakazi. Sililethela lolu hlelo ngoba sinanzelela ukuthi abantu kumele bazane, bazazi futhi bazazi ukuthi bavelaphi, ngoba iningi asizazi ukuthi sivela ngaphi. Namhlanje ngilihlangana lo Sithandazile Dube. Mina-ke ngethiwa leli bizo elithi Sithandazile ngoba abazali bami bathi ngelama abafana abambalwa, bathi bona bathandaza ukuze betholeke intombi eyisiqabhobho le ephambi kwenu eyimi. Mina-ke ngizala lijaha lakoDube uKhembo, engizala le ntombi yakoSibanda uNkazana. UKhembo yena ezalwa-ke nguTshalala uSikhanda uSikhethabahle, le ntombi yakoNkomo. UTshalala yena ezalwa nguNyika. UNkazana Sibanda yena uzalwa-ke lijaha lakoSibanda uMadlingogo uMbelegi, le ntombi yakoMoyo. Ye ubaba-ke esaphila wayesixoxela ukuthi thina sidabuka kweleMzansi. Uthi yena-ke ukhulu wakhe ongukhokho wethu uNyika wayesebenzela abelungu ababephila ngokuzingela, besizingela izinyama ezitshiyeneyo ezinjengendlovu labobhejane. Ngakho-ke babezingela almost phose i-Southern Africa yonke. Ngakho-ke uthi ukusuka kwabo-ke besiyazingela besuka eMzansi, basuka kwele Mzansi nampana-ke beqonda-ke bengena eSwatini, bedlula eSwatini bengena eMozambique. EMozambique bachapha umngcele-ke bangena eZimbabwe, abahlala isikhathi eside beseManicaland, abazingela khona izinyamazana-ke eziningi. Basuka-ke eManicaland nampo besehla-ke beqonda ezansi yaseZimbabwe, lapho-ke bahlangana khona lequla likaMzilikazi. Ekuhlanganeni lapho kuthiwa kwaba lokumangala ukuthi kathi laba-ke baphumaphi abakhuluma ilanguage yami, njalo lemvunulo yabo yimvunulo efananayo. Bangikhona-ke sebebuzana ukuthi ngubani ngubani, umuntu athi hayi mina mvela kwele Manicaland, kodwa-ke ngisuka ngaphi ngaphi. Yikho le kwahle kwaqala-ke ibizo likakhokho wami elithi nguNyika. Yikho ngizithi mina-ke nginguSithandazile Dube okaKhembo okaTshalala okaNyika. Yiyo-ke imvelaphi yami. Thina-ke uthi-ke ukhulu bahlala khona lapho-ke endaweni okuthiwa kuse-Fort Jackson eMakhandeni. Yikho kwazalelwa khona ukhulu, kwazalelwa khona lo baba. Kodwa-ke kwasekufika amakhiwe sedudula abantu, badudulwa-ke. Ukhulu wadudulwa wayelahlela-ke ezinangeni zesilobela khona le kwelentobe. Ubaba uthi kulabanye abafowabo bakakhulu, uthena kuthiwa nguManokolo wakoDube, badudula bayatshiywa-ke eBhelingwe, present day Mberengwa. Nxa kukuthi kukhona-ke abakoManokolo koDube abaze baseMberengwa, ngiyacela bakithi mhlobo wami ungazise, ngabakithi ligazi lami, ngiyabadinga labo, ngabafowabo-ke bakababa mkhulu wami. Ubaba-ke uthi wasesuka-ke yena esesiya kwakha eNkayi, esesuka-ke etshiya abafowabo ngapha eNtobe. Ngakho-ke yikho mina ngizithi-ke hayi ngingu-53 ophelileyo, yikho-ke engakhulela khona-ke eNkayi koSikhobokhobo, yiyo induna yami. Ye idube-ke zinengi, ikhona-ke idube yakoMvelase, ikhona idube yakoBhango, ikhona idube yakoMbedzi, ikhona njalo ledube yakoNisabasi. Mina-ke ngidube yakoMthembo eyakoMvelase. Nxa kuyikuthi-ke ikhona idube engeyakho esikhohliweyo kumbe esitshileyo, usazise-ke kuma-comments, usaze njalo-ke laku-inbox ukuze yakho idube layo siyicapture. Engikunanzelela ngabantu bakoDube, abantu bakoDube-ke abazili izinto eziningi, especially ekuthatheni. Akulasibongo abasizilayo, bayathathana labakoNxumalo, labakoKhumalo, oNdlovu, oSibanda, labakoMoyo. Labo futhi bona ngokwabo nginanzela ukuthi abazilani. Ekuhambeni sengihlangane laboMadube laboDube abaningi bethethene. Nxa kuyikuthi kuyazila ukuthi abantu laba koDube bethathane, hayi ngiyacela mbukelo othandekayo, sihlangane kuma-comments kumbe ku-inbox, sibakhuze laba bantu bekele ukuthathana, usitshele ukuthi kuyazila ukuthi abantu bakoDube bathathane, bengathathani bekele ukuganga. Lasekudleni lapho abantu bakoDube kabazili lutho. Kodwa-ke ngenxa yenkolo ezikhona ke abakoDube bakhona, abakoDube bangadli ingulube, abanye abadla amacimbi, abadla idelela, abanatha utshwala, hatshi ngoba bengabakoDube, kodwa kungenxa yokholo lwabo. Mhlawumbe abangakuzela abakoDube yilidube nxa ukuthi liyadliwa. Siyabonga-ke bakithi-ke. Mina-ke nxa ufuna ukuya kithi sigada amabhasi, amabhasi angikhona sagadela-ke erenkini endala eMakhokhoba. Singene ebhasini laphana, yithi labana siphume ngomgwaqo oqonde e-airport, sidlule e-airport, sidlule eQueens, yithi labana sidlule eNyathi, sidlula-ke eLonely Mine eGwamajula, sikhona eCross Motapa, yithi labana siyadlula eBubi, sithi ngaphi? Singene eNkayi, silitshiye idolobho leNkayi elincane, safika ecrossini yaseTohwe eziya koDakamela, sesihamba straight umgwaqo uFouting siwutshiya buqamama. Thina sikhona ke sesiqonda esivomo sechapha uTshangane, yithi labana sidluleni esigwe sichapha uGwelu. Nansana ibhasi iqansa iqonde eGwelu, itshene emajaheni amahle, idlula khwaphana eGwamayo esezi yabana isiyadlula esomlimi kotshisa, nanso isifika laphana ecrossini kwaMabhedla, isehla-ke nanso laphana-ke ichapha kuyizifudlana, nansana iqanda-ke iqansa iqonda-ke ezitolo eziseqaqeni, izitolo ezisebhumane, abaningi babiza ukuthi kuse-rest camp-ke esebhumane. Singadlula ezitolo, uyaphomba ukuhamba nje mbijana, uyathi phece udlula uqaqa oluncane-ke, thina sakhula sasijaka ukuthi luqaqa lwakompotele. Ungasanda ukulubhoda nje lana qaqa, uzabona i-turn off yengwalathi, yikho mina engisala khona laphana-ke, yikho kule mizi yakithi. Yona-ke ibhasi izaqhubeka iqonda khona le Somakantana, idlula kubo sivale siye sibhemba khona le, isiyatshiya abanye, yikho lapho-ke kulala khona ibhasi eyakithi. Ye, siyabonga ababukeli. Yiyo-ke intombi yakoDube leyi, usithandazile uMthembo, uMthembo osithembayo, usomankanyankanya, idonki ezinanga, idonki yabalekela amani isekhaya, amatha phezu kwamadwala, amanzi ampompoza athi mpo mpo mpo. Idube elimthendekelele, idube elimsulwa, inyamazane enhle ececise iganga, idube othi ungahamba phambi kwalo hawu uyalihlikiliza, kodwa ungahamba ngemva kwalo liyakuhlikiliza. SingoMthembo thina, insizwa zangikhona zisithemba ngemsundu leqinileyo, kodwa intombi sisithembe ngezinqe ezibanzi. Siyabonga babukeli. Nxa-ke ufisa ukuthi sihlangane sixoxisane ngeyakho imvelaphi, asihlangane kuma-comments, sihlangane njalo ku-inbox. Sizakufakela le namba ongayifonela kumbe usithinte ku-WhatsApp, lapho esingabuya kwakho sizoxoxisana lawe. Ikakhulu kuba lula kulabo abakoBulawayo kumbe ezindaweni eseduze lakoBulawayo. Nxa ukuthi ukhatshana lakoBulawayo, ungabi le ndaba, sizayizama imizamo yokuthi sifike lapho khona sizoxoxisana lawe ngemvelaphi yakho, ngoba imvelaphi iqakathekile. Ngiyabonga babukeli, ungakhohlwa-ke to follow and share. Asihlanganeni njalo kunhlelo ezizayo. Hayi, ekaDube intombi iyabonga, ngiyabonga kakhulu, lisale kahle.